Triple kill. Ini pecahkan tetenya coy. Ada 3 anjing. Aduh sekarang gue kampret. Awas, balik guys, ya ampun. Bam! Coy, bantai. Oke, cakep banget. Bantai coy. Aduh. Bantai semuanya. Wih, banyak gaya kali. White tweet. Bodohnya. Iya, aduh bodoh banget sih lu. Bodoh. Cok, beraninya tengil buat colong buff gua lo. Bukan kali-kali ini mereka, cok. Bodoh tonjel. Buruan. Bye-bye. Clear dulu, bodoh. Tolong gua, cok. Aduh, astaga. Aduh, ya ampun. Selalu kita sekarang farming terus sampai goblok, pokoknya kita farming terus ya guys ya. Gila guys. Sumpah, cok. Gila lo. Gila, cok, jago anjir. Wah iya lo, gue MVP lo. Gue bantai lo, goblok. Gue datang. Aduh kampret. Ikut mati lah gue. Aduh astaga. Aduh, jangan pada ngetro. I love you baby. Kalau gua mati, lu juga mesti mati, coy. Kita gaskan, let's go! Ya, kita lord aja, biar cepet aja ya guys ya.